Stefán mættur í KR, hvernig lístir á það? Ja, bara mjög spenntur, stór klubur, bara held ég bara stærsti á landinu og fjögur ár, þannig að það bara spennandi og bara tilbúin í þetta. Hvernig lístir á að vera komin í, já, svart og hvít, góð treyja? Já, ég meina, ég náttúrulega keflingingur, sko, það ekki svona bestu vinnir, en svart og hvít alltaf fallegt og eins og ég sagði, ég bara mjög spenntur og bara stór klubur og ég tilbúin að leggja allt bara, já. Var þetta búið að vera langar viðræður? Ég heyrði frá þeim fyrir cirka 2-3 vikum og þegar ég heyrði frá þeim var ég bara, já, ég til í þetta. Ég meina, mér finnst ég var að pepsiðelda leikmaður allavega og náttúrulega HK Fjall og bara þöggs ég HK, bara gefa mig sens og bara þeir verða alltaf í minni hjarta og en ég meina, það káir, þegar kemur káir það alltaf spennandi og bara gott að þessu komi. Var ekkert mál að losna frá HK? Það var ekkert mál, ég meina að þeir vildu halda mér. Það var líka spennandi en mér fannst ég bara skilið að vera í svona topparötu og náttúrulega Evrópa og þetta sýna sig meira og svona þannig að Rúnar bara samferði mig og Bjarni og allir bara í kring og náttúrulega Viktor komið líka þannig að það er hjálpað helling og ég búin að vinna með honum síðustu 2 ár og bara spenntur að hérna vinna með þeim bara áfram og já. Var eitthvað svona ákvæði í samningnum hjá ákvæða? Nei, ekki þannig sko. Ég átti náttúrulega 1 ár eftir og hérna en þau komið, þannig að það er einu sem skiptir máli. Komir óvart svona þegar KR sýndi fyrst á það? Já, svona smá. Ég meina, spila á mótið um 2 ár, skora náttúrulega 1 mark á mótið um og svona bjarga leiknum, en hérna svona ég veit hvað ég get og ég veit hvað hérna ég get spilað í svona top 6 liðum á Íslandi og hérna þeir höfðu bara samband og bara við bara klárum upp, þannig að ég er bara mjög ánægð. Varstu persónulega sáttu við svona þína frammistu í sumar? Já, persónulega svona, ég átti mitt markmið, átti mörg, skoraði 6 en mér fannst ég hjálpa liðinu helling og enn, ég meina við föllum, þannig að það skiptir engu máli hvað ég gerði, þannig að svona, þetta er liðsýrútt, en alltaf leið alltaf falla, en ég meina ég þarf bara að taka það á mig og alltaf hérna en stór klúbbur, það er bara að vinna titla og vinna bara bikara og það er bara númer 1 um minnuna. Fáum við að sjá meira James Harden sósufagninu í KR treyjunni? Já, ég meina, ég tók það á móti KR síðast, þeir voru ekki ánægð með það, þannig að, hérna, já, ég held það, en ég verð samt að hugsa mér kannar líka. Segðu það. Þannig að eitthvað annað fakt segi ég. Takk fyrir þetta, gangi vel. Takk.